Xoossaa keettaa asaa, Kiristtaaneti ubbay nunatettaa Xoossaa geeshsha masqqaliyaa wolqqan iita morkkee xalahee nuuppe haakkanatto nunatettaa ammattaboos. Aawaa sunttan, Na'aa sunttan, Xillo Ayyaanaa sunttan issi Xoossan ammanoos. Aawaa sunttan, Na'aa sunttan, Xillo Ayyaanaa sunttan issi Xoossan ammanoos. Aawaa sunttan, Na'aa sunttan, Xillo Ayyaanaa sunttan issi Xoossan ammanoos. Aawaa, Na'aa, Xillo Ayyaanaa issi Xoossan ammaniya bonchchettida, doorettida Xoossaa keettaa asati, Kiristtaaneti Xoossaa gita sarotettan de'iyoosan ay mala saro de'eetii? Ay mala lo''o de'eetii? Ay mala saro takkidetii? Meretettaa Xoossay, sarotettaa Aaway nuna ubbaa ba gita sarotettan, ba aawatettaa siiquwan nu balishin, moorishin, ta naatoo yaagiiddi ba aawatettaa siiquwan hachchi gallassiyo nu layttaa bollan anjjidi immido gishshawu bonchchoynne goynoy merippe merinaassi nu Xoossaassi gido. Amiin. Geeshshatun geeshshawu, geeshshawu, geeshshawu yaagiiddi bonchchettiya, goynettiya de'o Xoossaa sunttay tanan nagaranchchan inttenankka Kiristtaanetu doonan zaari gujjinkka galatettidaagaanne bonchchettidaagaa gido. Amiin. Geeshsha geela'ee nu aayee Xoossaayee Maariyaami sunttay merippe merinaassi Xoossay o bonchchido bonchchuwaa keena geeshsha geela'ee Xoossaa aayee Maariyaami sunttaykka galatettidaagaanne bonchchettidaagaa gido. Amiin. Geeshsha kiitanchchatu sunttay, geeshsha danaagil monokosaatetu sunttay ubbaageekka meretettaa Xoossay eta bonchchido bonchchuwaa keenan eta sunttaykka bonchchettidaagaa gido. Amiin. Xoossaa keettaa asati, Kiristtaaneti dumma dumma sohuwan, dumma dumma bootan, dumma dumma alamiyan de'iyaageeti Xoossaa gita sarotettan zaari gujjin ay mala saro shaaccidetii? Ay mala lo''o de'eetii? Ay mala saro takkidetii? Xoossay ba saruwaa darissido gishshataassi, ba saruwan simerettanaassi hachchi gallassiyo nuuyyo anjjidi immido gishshawu bonchchoynne goynoy merippe merinawu ashuwaappe shemppuwaappe mereta ubbaappe nu Xoossaassi gido. Amiin. Hachchi Xoossaa sheniyatto Xoossay nuna tamaarissanawu, Xoossay nuna zoranaassi, Xoossay nuna hanqqettanaassi, Xoossay nuna ba qaalan nuuni simerettanaatto Xoossay nuna tamaarissikko zorikko kase gallassan nuuni be'iiddi diyo timirttiyaa kasiyaa kaaluwaa hachchi gallassankka kaallidi be'ana. Kase gallassan Xoossaa sheniyatto woosaa xeellidaagan Kiristtaanetu woosay Ayhzaabetu woosaappe dummatiyo gishshataassi, siraatay, wogay de'iyo gishshataassi woosaa xeellidaagan kaalliya wogata be'iiddi takkida. Hachchi gallassankka qassi Xoossaa maarotettaaninne Xoossaa kehatettan nebiyaatetussi hiraagaa qonccissida meretettaa Xoossay hawaaryateti alamiyaa yuushshi yuuyidi tamaarissanaatto etassikka wenggeliyaa immida Xoossay geeshsha aawatuura, liqaawunttetuura, eranchcha bataskkaanaa aawatuura gidida Xoossaa Ayyaanay nuna tamaarissanaassi, nuna zoranaassi Xoossaa shene gidikko, liidee wozanaa dooyida Xoossay nu wozanaa dooyidi ba geeshsha qaalaa simmikko hachchi gallassan woosaa wodeta woykko sabaatu yetselot giziyat yaagiya riisiyan hachchi gallassan be'ana yaagiyoogaa. Hageekka geeshsha beete kiristtiyaaniyaa sira'aataatto ኦርቶዶክሳዊት ቅድስት ቤተ ክርስቲያን የጸሎት ጊዜ አላት። በመጀመሪያው ላይ እንዳየን እንደተማማርን ማለት ነው። ለጸሎት ልዩ ሰዓት ቦታ የለም። በየትኛውም ቦታ በየትኛውም ሰዓት ጸሎት መጸለይ ይቻላል ማለት ነው። ጸሎት መጸለይ ይቻላል። ከዚህ ግን በተለየ መልኩ እግዚአብሔርን የምናመሰግንባቸው ሰዓታት አሉ ማለት ነው። ሰዓታት አሉ። ቤተ ክርስቲያን የሰራችው ምዕመናን ወደ እግዚአብሔር የሚቀርቡበት ሰዓት ቤተ ክርስቲያን ስለሰራች ሰዓት አለው ማለት ነው። ሰዓት አለው። ይሄም በቀን 7 ጊዜ እግዚአብሔርን እንድናመሰግን ቤተ ክርስቲያን ስርዓት ሰርታለች ማለት ነው። ይሄም በቀን 7 ጊዜ ብቻ ማለት አይደለም ማለት ነው። በቀን 7 ጊዜ ብቻ ማለት አይደለም። ሰዓት አይገደብም ማለት ነው። ለምሳሌ ቅዱሳን አባቶቻችን ያለ እረብ ያለ ሰዓት እግዚአብሔርን የሚያመሰግኑ ብዙ ቅዱሳን አባቶቻችን አሉ። እኛ አሁን 7 ጊዜ 7 የጸሎት ሰዓታት ወይንም ጊዜያት አሉ። እነዚህን 7 የጸሎት ጊዜያትን የሚያከብሩ ወይንም የሚያደርሱ ማዕከላውያን ናቸው። ፍጹማን ግን ሰዓት የላቸውም። ፍጹማን የነግ የሰርግ ደግሞ የሰለስት ይሄ ሰዓት የላቸውም። እነሱ ፍጹማን ቅዱሳን 24 ሰዓት እግዚአብሔርን ይለምናሉ፣ እግዚአብሔርን ያመሰግናሉ። እነሱ ሰዓት የላቸው ማለት ነው። ያለ ሰዓት እግዚአብሔርን ሙሉ በቃ ሰዓታቸውን መስዋዕት አድርገው 24 ሰዓት እግዚአብሔርን የሚያመሰግኑ ቅዱሳን አባቶቻችን አሉ። ማዕከላውያን ደግሞ ከምዕመናን ማዕከላውያን የበረቱ ደግሞ እንዴት በቀን 7 ጊዜ ጸሎት ያደርሳሉ ማለት ነው። እነዚህ ማዕከላውያን ናቸው። በቀን 7 ጊዜ የሚያደርሱ ደግሞ ዋጣንያን ወይንም ጀማሪያን እንደኔ ደካማ የሆኑ ደግሞ በቀን ስንቴ 2 ጸሎት ያደርሳሉ። ደረጃ አለው ማለት ነው። ፍጹማን ቅዱሳን ገዳማውያን 24 ሰዓት ነው እግዚአብሔርን የሚያመሰግኑ። ማዕከላውያን ደግሞ 7 የጸሎት ጊዜያትን አክብረው ያመሰግናሉ። እንደኔ ደካሞች ደግሞ በቀን 2 ጊዜ እግዚአብሔርን ያመሰግናሉ ማለት ነው። የእግዚአብሔር ቤተሰቦች ጌሻ ቤተክርስቲያን ስርዓታቶ ኦርቶዶክሳዊት ቅድስት ተዋሕዶ ቤተክርስቲያን ወሳሲ ዱማ ወደኔ ሶሆኔ de'ennaba gidikkonne ቤተክርስቲያን ስርዓታኒ ጌሻ ዳዊቴ giidoogaatto ጌሻ ዳዊቴ መዝሙሪያ መጽሐፋ ሸምፖ 118 ቆዳ 164 ወይ ጌሻ ዳዊቴ ስለ ፍርድ በቀን 7 ጊዜ አመሰግናለሁ። ነጌሻ ፒርዳሲ ነጌሻ ኢሞታሲ gallassaani laapputota nena galatana yaagees Kiristtiyaanotoo. Laapputobaanana nena taani galatana ne imotaassi ne xillo pirddaassi laapputota nena galatana yaagees. Hegee geeshsha beete kiristtiyaaniya kiristtiyaaneti gallassaa giddon laapputoo Xoossaa sinttan eqqanatto siraataa medhdhaasu yaagiyoogaa siraataa medhdhaasu. Gin laappuna kanchche gidenna minnidaageeti geeshshati laappuna gidennan de'ishin 70ppe daro giziya waaniyona Xoossaa galatiyaageeti Xoossaa sinttan eqqiya daro geeshsha aawati de'oosona yaagiyoogaa Kiristtiyaanatu. Hegeekka beete kiristtiyaaniya leppida woykko azallida Kiristtiyaaneti minnanatto gaada hagaa 7 woosaa wodiya giigissaasuppe attin geeshshatussi wodee de'enna yaagiyoogaa. Woossiyo Xoossaa sinttan eqqiyo wodee waanenna wodee de'enna ubba wodiyan waanena Xoossaa sinttan eqqoosona yaagiyoogaa. Geeshsha kiitanchchati Xoossaa sinttan eqqiyoogee Xoossaa sinttan eti Xoossaa galatiyoogee saatiyana gidenna, etassi dummatira saatee de'ina gidenna. Eti 24 saatiya yaalesh እረፍትያን እረፍቴ woykko shemppoy baynnan waanona galatoosona. Geeshsha kiitanchchati Xoossaa galatanaassi asaagaatto 1 saatiya 3 saatiya 6 saatiya 9 saatiya 11 qammaappe 3 saatiya yaagidi gidennan de'ishin waanona shemppennan eta doonan shemppo giyo miishshi gelennan waanona yaale እረፍቴ Xoossaa waanona geeshshawu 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 yaagidi Xoossaassi goynnoosona bantta sinttaa kammidi yaagiyoogaa Kiristtiyaanatu. Geeshshatussi geeshsha kiitanchchatussi eti miyo qumay Xoossaa galataa. Etassi shemppoy galataa. Galatiiddikka shemppoosona, shemppiiddikka waanoosona galatoosona ያገባል። ቅዱሳን መላእክት እግዚአብሔርን ሲያመሰግኑ ምግባቸው ምስጋና ስለሆነ ሲያመሰግኑ ያርፋሉ፣ ሲያርፉም ደግሞ ምን ይላሉ? ያመሰግናሉ ማለት ነው። ያመሰግናሉ። እግዚአብሔርን ለማመስገን የተለየ ሰዓት የላቸውም። የሰርክ የነግ የሰለስት እየተባለ ሰዓት የላቸው ማለት ነው። ጌሻቱሲ ወዲያዋንና ደህና ኡባ ወዲያካ ሰሉዋን de'iya 24 qeeseti geeshshati. Shemppoy baynnan Xoossaa sinttan waaniyona? Goynnoosona, Xoossaa sinttan woosaayyo eqqoosona yaagiyoogaa. Waaniyona? Xoossaa sinttan woosaassi eqqoosona. Gin beetekiristtiyaaniyaa sira'aataatto nuuni ashuwaa maayidaageeti dakkaama azalla gidiyo gishshataassi, azalla gidiyo gishshau beetekiristtiyaaniyaa danddayettikko gallassan aapputoo? Laapputoo Xoossaa galatanatto, Xoossaa sinttan eqqanatto, aybaa medhdhadee? Siraataa medhdhada Xoossaa galatanatto beetekiristtiyaaniyaa siraataa medhdhaasu yaagiyoogaa Kiristtaanetoo. Yaaniyo gishshau Kiristtaanetoo, Xoossaa sinttan laappun wodetu kanchchiyan gidennan de'ishin danddayidaageeti laappunaappekka aattidi laappuna laappunan 12, laappuna laappunan 23, heezzutoo laappuna 21too gidikkonne Xoossaa sinttan ubbatoo waanana koshshiyo? Xoossaa sinttan eqqana koshshettees, Xoossaa woosan oychchanaassi koshshettees yaagiyoogaa Kiristtaanetoo koshshettees. Yaaniyo gishshawu Geeshsha Beetekiristtiyaaniyaa waatare saatiyaa ha laappun woosaa wodeta waatare saatiyan giigissaasu yaagiyoogaa. Saatiyan giigissada aappun saatiyan, woqqu saatiyan Xoossaa sinttan eqqana bessiyakkonne siraataa waanade siraataa medhdhaasu yaagiyoogaa. Siraataa medhdhaasu. Hegeekka koyro woykko koyro woosaa saatee ጸሎተ ነግህ ወይንም የጠዋት የአንድ ሰዓት ጸሎት ይባላል። ጸሎተ ነግህ ወይንም የአንድ ሰዓት የጠዋት ጸሎት ይባላል። Woykko guura woosaa woykko issi saatiyan woosettiya ayba issi saatiyan woosettiya woosaa yaagiyoogaa. Hegeekka issi saatiyan woosettiya woosay, guuraappe issi saatiyan woosettiya woosay hiittaappe denddidi hara oosuwaa oottanaappe koyrottidi sinttaa meecettidi o sinttan eqqiyo? Xoossaa sinttan woosaassinne galataassinne o sinttan eqqiyo? Xoossaa sinttan waanu eqqeettees yaagiyoogaa. Hegeekka de'o Xoossay mittaatto qanxxettida mittaatto wullidi aqida nuna wonttiini ba maarotan essido gishshataassi, ayfiyaassi deexxiya gita xumaa aattidi poo'uwaa bessido gishshataassi Xoossaa waananaassi koyruwan Xoossaa galatidi, Xoossaa koyruwan galatidi, naa''anttuwan gallassaa anjjidi saro peeshshanaassi waananaassi Xoossaa woossanaassi guuraani issi saatiyan sinttatidi waanana koshshiyo? Xoossaa sinttan eqqana koshshiyoogaa Geeshsha Maxaafay qonccissees yaagiyoogaa Kiristtaanetu. Geeshsha Maxaafay waani qonccissees. Yaaniyo gishshawu guuraani issi saatiyaappe biidi 2 saatiyaa gakkanaashin waanana koshshiyo? Xoossaa sinttan xoomaani woosaani Xoossaakko waanana koshshiyo? Oychchanaassi koshshettees yaagiyoogaa. Waanana koshshiyo? Xoossaa oychchana koshshettees. Hegeekka beetekiristtiyaaniyaa sira'aataatto dumma xuuray de'ees yaagiyoogaa. Beetekiristtiyaaniyaa sira'aataatto aybay de'ii? Issi saatiyayyo xuuray de'ees yaagiyoogaa Kiristtiyaaneto. Hegeekka aybee? Geeshsha Daawitee mezmuriyaa i zammarido mezmuriyaa shemppo 62 issuwaan woygii? አምላኬ አምላኬ በማለዳ ወደ አንተ እገሰግሳለሁ። Taani guuraani ta aawawu, ta Xoossawu, taani guuraani neekko waanana? Ne soo taani woxxana, ne soo taani guurana yaagees. Aybaani? Guuraani. Sa'ay wonttido sohuwan okko guurana? Taani ne soo guurana yaagees Kiristtaanetoo. Nuunikka hiittaappe denddido sohuwaara guuraani okko guurana koshshiyo? Woosaani Xoossaakko guuranaassi Xoossaakko sintta tanaayyo koshshettees yaagiyoogaa Kiristtaanetoo. Xoossaakko waana koshshiyo? Woossanaassi koshshettees yaagiyoogaa. Hegee aybissi? Koyro issi saatiyan nuuni woossiyakkonne Geeshsha Maxaafaa siraataappe yaagiyoogaa. Naa''anttoy qassi nuuni guuran issi saatiyan woossiyoogee aybissi giyoode, asaa naatu ubbaappe bayraa Geeshsha Addaamee waanido saate gidiyo gishshawu i merettido saatiyaa. Meretettaa Xoossay meretaa ubbaa medhdhidi wurssiiddi wurssettan Arbba gallassi Addaama guuraappe issi saatiyan medhdhido gishshataassi nuuni Addaame naati. Asaa naati ubbay nu Addaame naata gidiyo gishshawu, nu aawaa geeshsha Addaame merettido saatiya nuunikka nu aawaa Addaame naata gidiyo gishshataassi waaniyo? He saatiya bonchchiiddi saatiyaappe issi saatiyan waaniyo? Xoossaa sinttan eqqettees yaagiyoogaa. O sinttan eqqiyo? Xoossaa sinttan eqqettees yaagiyoogaa. Naa''antto birshshettay hagaa. Heezzanttoy qassi Geeshsha Addaamee gannatiyaappe guuran issi saatiyan yedetettida Addaama meretettaa Xoossay gannatiyaa gelissanaassi gannatiyaappe yedetettidi metuwaa tuggaa ekkiiddi, waayiyaa ekkiiddi meto biittan de'iya Addaama Daagimaawi Addaam geetettida Iyesuus Kiristtoosi Addaama gannatiyaappe yedetettida Addaama gannatiyaa gelissanaassi iita kawuwaa Philaaxoosa sinttan waanido saate? Eqqido saatiyaa gidiyo gishshataassi giyoogaa. Issi saate Godaa Yesuus Kiristtoosi gannatiyaappe kiyida Addaama gannatiyawu zaarana waanido Philaaxoosa sinttan eqqido, pirddaassi waanido eqqido saate gidiyo gishshawu, nu Godaa Xoossay pirddaassi Philaaxoosa sinttan eqqido saatiyaa qoppiiddi waanana koshshiyo? Guuraappe issi saatiyan woossanaassi koshshettees yaagiyoogaa. Guuraappe issi saatiyan waanana koshshiyo? Xoossaa sinttan eqqanaassi, Xoossaa woossanaassi koshshettees. Xoossaykka nu woosaa siyanaassi meretettaa Xoossay a hayttay nuukko gidiyo gishshataassi waanana koshshiyo? Xoossaakko woossanaassi koshshettees yaagiyoogaa. Kiristtanetu geeshsha kiitanchchati nuna naagiyageeti, Xoossaappe kiitettidi nuna naagiyageeti, qammaa nuna naagiiddi aqida geeshsha kiitanchchay ba Xoossaa sinttan galataassi, nu oosuwaa Xoossaa sinttaassi, nu iita ooso gidare nu lo''o ooso gidide nu Xoossaa sinttaa gattanaassi qammaa naagidaagee Xoossaakko biyo wodiyan, demmo gallassaa naagiya kiitanchchay nuukko kiitettidi yiyo saatiyaa gidiyo gishshawu, he saatiyaa qoppidi waanna koshshiyo? Woossanaassi koshshettees yaagiyoogaa. Geeshsha Iyyooba maxaafaani Xoossaa naati o sinttan eqqidosona? Xoossaa sinttan eqqidosona. Xalaheekka nuna mootanaas o sinttan eqqiis? Xoossaa sinttan eqqiis yaagees Kiristtaanetu. Yaaniyo gishshawu, nuna mootanawu xalahee, nuna assanakkalanawu xalahee Xoossaa sinttan eqqees. Gin geeshsha kiitanchchatikka nuuyyo gaannatanaassi nuna naagiiddi pe'idaageeti o sinttan? Xoossaa sinttan eqqoosona. Geeshsha Iyyooba maxaafaa shemppo 1 shemppo 2n Geeshsha Maxaafay qonccissees yaagiyoogaa. Issi saatiyan nuuni xuwaatiyan issi saatiyan woossiyoogaassi xuuray, waanna xuuray hagaa, he oyddu xuurati de'oosona yaagiyoogaa. Oyddu xuurati de'oosona yaaniyo gishshawu, ጠዋትያን geeshsha Daawite giidoogaatto, "አቤቱ በማለዳ ወደ አንተ እገሰግሳለሁ" giidoogaatto, nuunikka guuran hiittaappe denddinne hara oosuwaakko geliigiyoo wodenne dishin woosan okko Xoossaakko guuranaayyo koshshettees yaagiyoogaa. Hegee koyro saatiyan woossiyoogaa gidishin, naa''anttoy qassi ጸሎተ ሰለስት ወይንም የ3 ሰዓት ጸሎት ይባላል። 3 saatiyan woosettiya woosati de'oosona yaagiyoogaa. 3 saatiyan waaniya? 3 saatiyan woosettiya woosay de'ees. Hegeekka 3 saatiyan aybissi 3 saatiyaa beete kiristtiyaaniyaa siraataa medhdhadee? Ayssi 4 saate gabaykke? Ayssi 2 saate gabaykke? Yaagiyo wodiyan hegaassikka 3 saatiyaa woossanaassi geeshsha beete kiristtiyaaniyaa siraataa medhdhidoogee aybissi yaagiyo wode, koyro meretaa Addaama Xoossay medhdhi simmidi, Addaamee meretti simmin Addaamee barkka de'ido gishshataassi, Addaamee barkka cannaqettennaatto Addaamessi zemppo gidiya Hewaano waanidi Godaa Xoossay 3 saatiyan Addaame gonniyaappe, Addaame miyyiyaappe haddirssa baggappe waan Hewaano medhdhido saate gidiyo gishshataassa giyoogaa. Hewaana merettido saate gidiyo gishshataassi, nu aayyiyaa Hewaana merettido saatiyaa gidiyo gishshawu, waaniyo 3 saatiyan woossanaassi geeshsha beete kiristtiyaaniyaa siraataa medhdhaasu giyoogaa. Koyro gaasoy hegaa. Naa''anttoy qassi nu aayyiyo geeshsha geela'iyo Maariyaamo geeshsha kiitanchchaa Gabreele 3 saatiyan mishiraachchido gishshataassi, mishiraachchuwaa issi odido gishshawu, 3 saatiyan waaniyo? Xoossaa sinttan woosaayyo eqqettees yaagiyoogaa. Geeshsha geela'ee Maariyaamissi 3 saatiyan mishiraachchuwaa odida geeshsha Gabreele. Nuussikka Xoossaappe kiitettidi lo"o kiitaa gattanaassi, Xoossaappe kiitettidi nuna naaganaassi, nunakka Xoossaappe kiitettidi mishiraachchanaassi waaniyo gallassaappe 3 saatiyan Xoossaa sinttan eqqettees, Xoossaa woosseettees yaagiyoogaa. Heezzanttoy qassi xaliyaa Godaa Iyesuus Kiristtoosi nu gishshataassi, Addaame naatu gishshataassi, Addaamanne Addaame naatu naata si'ooliyaappe kessanaassi, yedetettidi kiyido gannatiyaa guyye zaaranaassi Godaa Iyesuus Kiristtoosi waanido saate Philaaxoosa sinttan garrafettido woykko alanggiyan shocettido saatiyaa yaagiyoogaa. Yaaniyo gishshawu Godaa Iyesuus Kiristtoosi nu gishshataassi Philaaxoosa sinttan metuwaa, tuggaa, waayiyaa, alanggiyan garrafettido girrifaatiyaa qoppiiddi waaniyo 3 saatiyan woosaa woossanatto Geeshsha Beetekiristtiyaaniyaa siraataa medhdhaasu yaagiyoogaa. He oyddanttoy qassi Geeshsha Daaneeli 3 saatiyan maskkootiyaa Yerusalaame baggi misiraaqe baggakko zaaridi ookko Xoossaakko woossiyo saate gidiyo gishshawu nuunikka qassi waaniyo 3 saatiyan Xoossaakko woossanatto Geeshsha Beetekiristtiyaaniyaa siraataa medhdhaasu yaagiyoogaa. Ichchashanttoy qassi Geeshsha Hawaariyateti Xoossaappe imotaa demmido saate giyoogaa. Etassi saluwaappe Xoossay Geeshsha Ayyaana waanido wodiya kiittido saatiyaa gidiyo gishshawu saluwaa arragidi biidi, "Taani saluwaa baada inttena አጽናኝ መንፈስ እልክላችኋለሁ" giidi meretettaa Xoossay hawaariyatetussi ayba Geeshsha Ayyaanaa 3 saatiyan kiittido gishshawu Geeshsha Hawaariyateti waanido Geeshsha Ayyaanan kumido saatiyaa, Xoossay etassi Geeshsha Ayyaanaa kiittido saatiyaa gidiyo gishshawu waaniyo 3 saatiyan Xoossaa sinttan eqqeettees. Geeshsha Beetekiristtiyaaniyaa siraataa medhdhaasu. Siraataa waanade? Siraataa giigissaasu yaagiyogaa. Saatiyaa giigissada saatiyan Xoossaa sinttan eqqanatto wodiyaa giigissaasu yaagiyoogaa. Hegaappe haa simmiyoode qassi 6 saatiyan woosaa woosseettees. 6 saatiyan qassi aybissi woossiyo? 6 saatiyan qassi ayba gaasuwan woossiyo yaagiyo wode, 6 saatee awa saate. 6 saatee asaa naati 6 saatiyaa gakkanaashin daafuridi waaniyo oottidi waaniyo saate, daafuriyo saate. Asaa naati daafuriyo saate gidiyo gishshatassi daafuraappe minttettiya Xoossaakko waaniyo saate, woossiyo saate. Asaa naati daafurido gishshawu xalahee asaa naata balettanaassi waaniyo saate. He saatiyan keehippe minnidi xalahee waaniyo asaa naata balettanawu oottiyo saate, i minnidi asaa naata assanakkalanaassi daafurido dikmetiyan gelidi asaa naata balettanaassi i keehippe woxerettiyo wodiyaa gidiyo gishshataassi he xalahiyaa paaciyaappe, ha ashuwaa daafuraappe nuna Xoossay minttettanaassi, xalahiyaa paaciyaappe nuna Xoossay naaganaassi waaniyo 6 saatiyan woosaassi Xoossaa sinttan eqqanatto Geeshsha Beetekiristtiyaane ayba siraataa medhdhaasu yaagiyoogaa. 6 saatee waaniyo xalahee nuna balettanaassi minniyo wode yaagiyoogaa. Xoomaa xoomiya asa gidikko 6 saatee gakkanawu matiyoode xoomaa nuna balettanaas 9 saate xoomana giidaageeta usuppunan assanakkalanaas, ደግሞ daafuridaageeta daafuraa gaaso oottidi assanakkalanaas, Xoossaa ogiyaappe kessanaassi xalahee waaniyo saatiya shemppoy baynnan oottiyo saatiya gidiyo gishshataassi Geeshsha Beetekiristtiyaaniyaa siraatan 6 saatiyan qassi nu Xoossaa sinttan eqqidi nuna balettanaassi, nuna shabbirssanaassi woxerettiya xalahiyaa ayyaanaa Xoossay xayssanatto, xalahiyaa ayyaanaa Xoossay haassanatto, xalahiyaa ayyaanaa Xoossay shocanatto waaniyo Xoossaa sinttan 6 saatiyan woosaayyo eqqanatto Geeshsha Beetekiristtiyaaniyaa siraataa medhdhaasu yaagiyoogaa. 6 saate qassi Addaamee xalahee Addaama waanido saatiya, balettido saatiya. Addaama xalahee waanido saate, 6 saatiyan xalahee Addaama balettiis yaagiyoogaa. Issi saatiyan gannatiyaappe kiyaba gidikkonne aappun saatiyan balettidee? 6 saatiyan balettiis giyoogaa xalahee. Yaaniyo gishshawu Addaama, nu aawaa Geeshsha Addaama balettida xalahee nunakka balettennaatto 6 saatiyan waana koshshiyo? Xoossaa sinttan eqqana koshshiyoogaa Geeshsha Beetekiristtiyaaniyaa tamaarissawusu yaagiyoogaa. Heezzanttuwan 6 saatiyan nu Xoossaa sinttan eqqiyoogee aybissee yaagiyo wodiyan meretettaa Xoossaa xaliyaa. Geeshsha geela'ee Maariyaamina Godaa Iyesuus Kiristtoosi 6 saatiyan Qaraaniyo addabaabayan nu gishshataassi nagaranchcha balanchchatu nu gishshata waanido saqqalettido saatiya, masqqaliyan qaaphettido saatiya gidiyo gishshataassi waaniyo Xoossaa Godaa Yesuus Kiristtoosa maarotettaa kehatettaa qoppiiddi masqqaliyaa qocan i qaaphettido woykko saqqalettido saatiya qoppiiddi waanana koshshiyo 6 saatiyan Xoossaa sinttan eqqanaassi koshshettees yaagiyoogaa. 6 saatiyan o sinttan? Xoossaa sinttan. Nu gishshataassi giidi Qaraaniyo addabaabayiyaa masqqaliyan kaqettida, qaaphettida Godaa Yesuus Kiristtoosa qoppiiddi appe anjjuwaa bereketiyaa demmanaassi waanna koshshiyo woossanaayyo koshshettees yaagiyoogaa. Oydanttoy qassi oydantto gaasoy rise nebiyaat woykko nabiyaatetu ubbaappe bayra Addaameppe usuppuntto yeletaa gidida geeshsha Heenooki gannatiyaa waanido saate? Gannatiyaa axxanido saatiyaa. Maqidasiyaa kahinateti axxaniyoogaatto geeshshatu shemppoy shemppiyo sohuwaa gannatiyaa waanido saatiyaa? Axxaniyo saatiyaa gidiyo gishshataassi waanana koshshiyo 6 saatiyan Xoossaa sinttan eqqanaayyo koshshees yaagiyoogaa. 6 saatiyan o sinttan? Xoossaa sinttan eqqanaassi koshshees. 6 saatiyan Xoossaa sinttan eqqanaassi koshshees yaagiyoogaa. Hegaappe simmiyoode qassi aappun saatiyan? 9 saatiyaa woossanaassi geeshsha beete kiristtiyaaniyaa siraataa medhdhaasu yaagiyoogaa. 9 saatiyan qassi aybissi siraataa medhdhadee yaagiyo wodiyan Daagmaawi Addaam yaagidi geeshsha hawaariyaa Phawuloosi Qoronttoosa biittaa asaassi xaafido kiitan Daagmaawi Addaam woykko naa''antto Addaama. Koyro Addaami mooppa giido mittaa miidi gannatiyaappe yedetettiin, naa''antto Addaame qassi xaliyaa Godaa Iyesuus Kiristtoosi Addaame mooppa giido mittaa miidi si'ooliyaa wodhida Addaama Daagmaawi Addaame Godaa Iyesuus Kiristtoosi Addaame ekkana bessiyo metuwaa ekkidi, Addaame waayiyaa, tuggaa, metuwaa ekkidi Addaama awa gannatiyaa zaaranaassi yiida Godaa Iyesuus Kiristtoosi 6 saatiyan masqqaliyaa kocan qaaphettidi 9 saatiyan ba geeshsha shemppiyo ba sheniyan asatto gidennan i aawu ba sheniyan ba wolqqan ashuwappe ba shemppiyo waanido dummayido saate. I aawu ba wolqqan ba sheniyan ba waanido saate? Dummayido saate giyoogaa, 9 saate. Yaanin 9 saatiyan ashuwaappe shemppuwaa dummayidi Godaa Iyesuus Kiristtoosi ashuwaappe shemppuwaa dummayidi shemppuwan awa wodhdhidee? Shemppuwan si'ooliyaa wodhdhidi si'ooliyan 5,500 layttaa muumiyaa Addaameppe doommidi Godaa Iyesuus Kiristtoosi nu gishshatawu ba geeshsha suuttaa gussana wodiyaa gakkanaashin hayqqida, si'ooliyaa gelida shemppota ubbaa Godaa Iyesuus Kiristtoosi Abrahaame, Yisaaqe, Yaaqoobaduwaa ubbaa gannatiyaa gelissanaassi awa biide? Si'ooliyaa biidi si'ooliyan de'iya ay lo''o oosuwaa oottikkonne Godaa Yesuus Kiristtoosi ba geeshsha suuttaa gussennan dishin gannatiyo dooyettenna gishshawu awun de'ona? Si'ooliyan Xoossaa naagotettan si'ooliyan de'iyaageeta si'ooliyaappe kessidi ashuwan masqqaliyaa bollan kaqettidaagaa masqqaliyaa bollappe Yooseefinne Niqoodimoosi 9 saatiyan waanidona? Godaa Yesuus Kiristtoosa ashuwaa masqqaliyaa bollappe wottidi meeccidi gannazidosona. Gannazidi awa? Gannazidosona. Yaanin Godaa Yesuus Kiristtoosi shemppuwan si'ooliyaa biidi si'ooliyan de'iya shemppota ubbaa si'ooliyaappe kessidi awa? Gannatiyaa gelissido saatiyaa gidiyo gishshataassi Godaa Yesuus Kiristtoosi oottido wuletaa qoppiiddi Godaa Yesuus Kiristtoosa shemppoy ashuwaappe ba wolqqaani ba silxxaaniyan shaahettido saatiyaa gidiyoogaa qoppiiddi waana koshshiyo woossanaassi koshshettees giyoogaa. Xoossaa siiquwaa qoppiiddi, Xoossaa kehatettaa qoppiiddi, Xoossaa atotettaa. Xoossay nuna ashshanaassi yiido Xoossaa gita siiquwaa qoppiiddi tumaa gays, Xoossaa sinttan waanana koshshiyo? Woossanaassi koshsheettees. ፍቅሩን እያሰብን፣ ቸርነቱን እያሰብን፣ የማዳን ስራውን እያሰብን ምን ማለት አለብን? መጸለይ አለብን ማለት ነው። የእግዚአብሔር ቤተሰቦች ወደ እግዚአብሔር ምን ማለት አለብን? መጸለይ አለብን። የማዳኑን ስራ፣ የእግዚአብሔርን ፍቅሩን፣ የእግዚአብሔርን ምሕረቱን፣ የእግዚአብሔር ቸርነቱን እያሰብን ምን ማለት አለብን? 9 ሰዓት መጸለይ አለብን ማለት ነው። Naa"anttoy qassi 9 saatiyan aybissi woossiyo yaagiyo wodiyan 9 saatiyan nuuni woossiyoogee aybaassi? Geeshsha kiitanchchati nu woosaa Xoossaakko gattiyo saatiyaa yaagiyoogaa. Nu woosaa kiitanchchati aappun saatiyan Xoossaakko gattiyoona? 9 saatiyan Xoossaakko asaarragissoosona yaagiyoogaa. 9 saatiyan Xoossaakko nu woosaa kiitanchchati asaarragissiyo saatiyaa gidiyo gishshawu 9 saatiyan waana koshshiyo? Woossanaayyo koshshettees yaagiyoogaa. Heezzanttoy qassi 9 saatiyan nuuni woossiyoogee Geeshsha Maxaafan Hawaariyaa Siraa shemppo 3n Qerneloos geetettiya alaqaassi kiitanchchati qonccido wodiyanne Xoossaa achchan i woossido 9 saatiyan woossido woosay Xoossaakko kiitanchchatu ixaanaa cuwaara 9 saatiyan Xoossaakko gakkidi zaaroy Qerneloosassi yiido saatiyaa gidiyo gishshataassi Xoossaappe zaaruwaa demmanaassi 9 saatiyan kiitanchchati woosaa sarragissiyo gishshataassi waanana koshshii? 9 saatiyan Xoossaa sinttan woosaayyo eqqanaayyo koshshettees yaagiyoogaa. Eqqanas koshshettees hegee 9 saatiyaa። ደግሞ kaallidi ጸሎተ ሰርክ ወይንም የሰርክ ጸሎት yaagiyoogaa። Omarssa woosaa woykko 11 saatiyan woosettiya woosaa yaagiyoogaa. 11 saatiyan woosettiya woosaa hegeekka Godaa Yesuus Kiristtoosi 9 saatiyan masqqaliyaa bollan kaqettidi, 6, ይቅርታ, 6 saatiyan masqqaliyaa bollan kaqettidi 9 saatiyan ba geeshsha shemppuwaa ashuwaappe dummayidi 5500 layttaa si'ooliyan takkida shemppota ubbaa hegaappe kessidi gannatiyaa gelissanaassi biidi qassi 11 saatiyan Yooseefinne Niqoodimoosinne Godaa Yesuus Kiristtoosa ashuwaa waatido saate? Ashuwaa aagaa Godaa Yesuus Kiristtoosa ashuwaa waatido saate? Eti geeshsha meqaabiriyan waanido wode? Shemppissido saatiyaa yaagiyoogaa woykko waanido saate? Moogido saatiyaa. Saluwaa sa'aa medhida Xoossay, meretettaa Xoossay ashuwaappe shemppiyo dummayidi shemppuwan si'ooliyaa wodhidi qassi ashuwan meqaabiriyaa wodhidi waanidee? Meretettaa Xoossay shemppuwan asaa naata ubbaa si'ooliyaappe gannatiyaakko kessiis. Ashuwan ግን waanidee? 11 saatiyan meqaabiriyaakko duge wodhiis. Niqoodimoosinne Yooseefinne ashuwaa, Godaa Yesuus Kiristtoosa ashuwaa masqqaliyaappe wottidi asaa wogaatto meeccidi gannazanaassi eti giigissishin woygide? Godaa Yesuus Kiristtoosi ayfiyaa dooyidi, እንዴ asa siraataatto tana meretettaa Xoossaa Godaa Yesuus Kiristtoosa asa gannaziyogaatto gannazeetiiyye tana hagaatto gannazoppite yaagin Godaa Yesuus Kiristtoosa woygidona? Dagammidi, እንዴ masqqaliyaa bollappe hayqqin nuuni hayqqiis giidi wottido Godaa Yesuus Kiristtoosi እንዴ dagammidi እሺ woygidi gannazane yaagidi hagaatto gidenna, intte hagaa yaagidi gannazete yaagidi Godaa Yesuus Kiristtoosi etassi woygide? Siraataa tamaarissiis yaagiyoogaa. Aybaa tamaarisside? Siraataa Godaa Yesuus Kiristtoosi siraataa tamaarissiis yaagiyoogaa. Etassi siraataa tamaarissidi gannaziyo siraataara ubbaa Godaa Yesuus Kiristtoosi eta tamaarissiin hegaatto asaagaatto gidennan de'ishin. Asaagaatto gidennan dishin, tana intte gannaziyo siraatai dumma siraataa yaagidi, Godaa Yesuus Kiristtoosi eta ayba tamaarisside? Eta gannaziyo siraataara ubbaa Godaa Yesuus Kiristtoosi tamaarissiis yaagiyoogaa. ቅዱስ ኃያል ቅዱስ ሕያው ዘኢይመውት ዘተወልደ እማርያም እምቅድስት ድንግል ተሳሃለነ እግዚኦ እያላችሁ ገንዙ። ቅዱስ እግዚአብሔር ቅዱስ ኃያል ቅዱስ ሕያው ዘኢይመውት ዘተወልደ እማርያም እምቅድስት ድንግል ተሳሃለነ እግዚኦ yaagidi tana gannazite yaagidi gannaziyo siraataara waanide ubbaa eta tamaarissidi Godaa Yesuus Kiristoosi እንደገና ayfiyaa kammido saatiyan Godaa Yesuus Kiristoosi giido siraataa waanidona siraataatto polidi bonchcho መቃብሪያን Yooseefi baayyo giigissidosona waanidona shemppissidosona 91 saatiyan yaagiyogaa Kiristtaanetu. Yaaniyo gishshawu 91 saatiyan Godaa Yesuus Kiristtoosi shemppido ooratta meqaabiriyan waanido shemppido saatiya gidiyo gishshataassi Xoossaa siiquwaa, a maarotaa, a kehatettaa qoppiiddi alamiyaa ubbaa ba kushiyan oyqqida Xoossay, alamiyaa ubbaa miziya Xoossay, alamiyaa ubbaa medhdhida Xoossay ashuwan daagmaawi Addaam geetettidi ashuwaa maayido ashuwan waanido saatiya ashu meqaabiriyaa hayquwaa xooni denddanaassi asaa naata ubba asaa naati onne xoonanawu danddayibeenna maqaabiriyaa duufuwaa xoqollidi denddana koyido gishshataassi waanide ashuwan duufuwaakko wodhdhiis. Asaa naata 5,500 layttaa duufoy asaa naata miidi wurssido gishshataassi issi asi duufuwaa xooni denddanawu danddayibeenna gishshataassi ashoy asaa naatu ashoy duufuwaa xoonidi denddanaassi maatay de'iyoogaa qonccissanaassi asaa naatussi maataa immanaassi Godaa Yesuus qaa'a wodhidi duufuwaa wodhidi Godaa Yesuus Kiristoosi waanido moogettido wodiya duufuwaa xooni denddanaassi hayquwaa xooni denddanaassi hayquwaa ubbaa hayquwaassikka Goday a gidiyo gishshataassi ubbaa medhdhida Xoossaa giduwaa qonccissanaassi a wodhidi meqaabiriyaa duufuwaa wodhdhido saatiyaa yaagiyoogaa 9 saate. Yaaniyo gishshawu waana koshshiyo Xoossaa sinttaani woossanaassi koshsheettees yaagiyoogaa. ብሉይ ኪዳንና gidikkonne 11 saate waanu yarshshuwaa shiishshiyo wode aawati geeshsha aawati ብሉይ ኪዳንያን kase wode aawati ayba Xoossaa sinttan yarshshuwaa shiishshiyo saate yaagiyoogaa. Zaxaate maxaafaa 29 39 biidi 50 41 gakkanashin koyro Negeste maxaafaa 18 29nkka qonccissees hagewa geeshsha maxaafay. ብሉይ ኪዳንያ geeshsha aawati Xoossaassi yarshshuwaa yarshshiyo saatiya gidiyo gishshataassi nuunkka nu doonaa yarshshuwaa Xoossaassi waana koshshiyo 9 saatiyan shiishshanaayyo koshsheettees yaagiyoogaa. Kaallidi qassi aappun saatee hiittaappe kasetidi woossiyo woosa ወይንም ጸሎተ ንዋም ይባላል። ጸሎተ ንዋም ወይንም ከመኝታ በፊት የሚጸለይ ጸሎት። ይሄ የስንት ሰዓት? ከምሽቱ 3 ሰዓት የሚጸለይ ጸሎት ነው ማለት ነው። ልበ አምላክ ቅዱስ ዳዊት በመኝታዬ አስብሃለሁ እንዳለ ማለት ነው። እግዚአብሔርን ምን አለ? በመኝታዬ አስብሃለሁ እንቅልፍ ትንሽ ሞት ስለሆነ እንቅልፍ የሞት ምሳሌ ነው። የእግዚአብሔር ቤተሰቦች እንቅልፍ የምን ምሳሌ ነው? የሞት ምሳሌ ነው። ደግሞ አልጋውም የመቃብር ምሳሌ ነው። ስለዚህ ስንተኛ ሞትን፣ ስንነሳ ደግሞ ስንነቃ ትንሣኤን እያሰብን ማለት ነው። የህይወታችን ባለቤት የሆነውን እግዚአብሔርን ምን ማለት አለብን? ማመስገን አለብን። ማመስገን አለብን። እንቅልፍ ማለት ትንሹ ሞት ማለት ነው። አልጋ ደግሞ እንደ የመቃብር ምሳሌ ነው። ስለዚህ ከትንሹ ሞት እግዚአብሔር አምላክ በሰላም እንዲያነቃ የትንሣኤ ምሳሌ የሆነውን መንቃትን እግዚአብሔር አምላክ እንዲሰጠን ስንተኛ 3 ሰዓት ላይ እግዚአብሔርን በጸሎት መጠየቅ አለብን፣ ማመስገን አለብን ማለት ነው። በሰላም ያዋለንን እግዚአብሔር 3 ሰዓት ላይ ምን ማለት አለብን? ማመስገን አለብን ማለት ነው። ስለዚህ እግዚአብሔርን አመስግነን ከመተኛታችን በፊት እግዚአብሔርን አመስግነን ምን ማለት አለብን? መተኛት አለብን ማለት ነው። ስለዚህ በዚሁ ክፍልም ሰዓት ጌታችን ለሐዋርያት ሥርዓተ ጸሎትን ያስተማረበት ሰዓት ነው። ከእነሱ ጋር በሆነበት ጊዜ አምላካችን ቅዱስ እግዚአብሔር እነሱን የጸሎት ሰዓትን የጸሎት ስርዓትን ያስተማረበት ሰዓት ነው። Qammappe 3 saate. Nu Xoossaakko waaniyo woosaa wottiyo saatiyaa yaagiyoogaa. Ayssi darotoo daro asay qammaappe 3 saatiyan hiittaakko aadhdhiyo gishshawu zin''iyo gishshataassi xiskkoy hayquwaa leemisuwaa gidiyo gishshataassi hayquwaa leemisuwaa xiskkoy gidiyoode nu zin''iyo alggay qassi meqaabiriyaa woykko duufuwaa leemiso yaagiyoogaa. Yaaniyo gishshawu meqaabiriyaa woykko duufuwaa leemiso gidida alggan zin''idi denddiyoogee qassi ayba leemiso? Tinssaa'iyaa leemiso yaagiyoogaa. Nuuni asaa naati ubbaykka hayqqidi wurssettan aybay de'ii? Denddoy de'ees yaagiyoogaa. Ammaniya Kiristtaaniyos aybay de'ii? Denddoy de'ees. Yaaniyo gishshawu xiskkoy hayquwaa leemiso gidiyoode denddoy qassi ayba? Tinssaa'iyaa leemiso gidiyo gishshataassi Xoossay saro zin''ida nuna, saro xiskkida nuna saro denttanaassi, iitaa ubbaappe naaganaassi waana koshshiyo? Xoossaa 3 saatiyan woosaani Xoossaa oychchi simmidi waana koshshiyo? Ichchanaassi woykko ichchanaayyo koshshees yaagiyoogaa. Koshshees yaagiyoogaa Kiristtaaneti yaaniyo gishshawu 3 saatiyan waana koshshiyo? Xoossaa woosaani Xoossaa oychchanaassi. Xoossaa woosaani waana koshshiyo? Oychchanaassi Xoossaa sinttan woosaani eqqanaayyo koshshees yaagiyoogaa. Geeshsha Beete Kiristtaaniyaa siraataa medhdhada Kiristtaane ubbay Xoossaa sinttaani woosaani eqqana bessiyoogaa saatiyaa qassi waanadee Beete Kiristtaaniyaa giigissaasu yaagiyoogaa. Wurssettay woykko laappunttoy ikkule lelit woyne qammappe 6 saatiyan waaniya woosettiya woosaa yaagiyoogaa. Qammaappe 6 saatiyan woosettiya woosati de'oosona yaagiyoogaa. Hegeekka qammaappe 6 saatiyan woosettiyoogaassi gaasoy aybee yaagiyo wodiyan qammaappe 6 saatiyan woosettiyoogee Godaa Yesuus Kiristtoosi nu gishshatawu yaagidi saluwaappe wodhdhidi nu aayee Geeshsha Geela'ee Maariyaamippe 9 aginanne 5 gallassaa nu aayee Geeshsha Geela'ee Maariyaami uluwan takkidi Beeteliheemen miizzaa aquwan waanido saate? Yelettido saatiyaa yaagiyoogaa. Godaa Yesuus Kiristtoosi Beeteliheemen miizzaa aquwan waanido? Yelettido saatiyaa gidiyo gishshataassi a gita siiquwaa. Abeet a siiquwawu! Saluwaa sa'aa medhdhida meretettaa Xoossay miizzaa aquwan lo'enna giigenna sohuwan waanido saate? Yelettido saatiyaa gidiyo gishshataassi Xoossaa siiquwaa qoppiiddi he saatiyan waana koshshiyo? Woossanaassi koshshettees danddayidaageeti yaagiyoogaa. Hegaappe haa simmiyoode qassi Godaa Yesuus Kiristtoosi qassi hayquwaa xoonidi waanido saatee? Denddido saatiyaa yaagiyoogaa. Hayquwaa xoonidi Godaa Yesuus Kiristtoosa 11 saatiyan eti Godaa Yesuus Kiristtoosa ashuwaa meqaabiriyan woykko geeshsha duufuwan shemppissin Godaa Yesuus Kiristtoosi qassi 3 qammanne 3 gallassaappe simmidi 6 saatiyan woykko qammaappe 6 saatiyan waanido saate? Godaa Yesuus Kiristtoosi denddido saatiyaa. Tinssaa'iyaa nuuni bonchchiyoogee aappun saatiyaanee? Qammaappe 6 saatiyan Godaa Yesuus Kiristtoosi waanido saate? Denddido saatiyaa yaagiyoogaa. Darotoo hagaa erennaageeti daroti daana danddayetees. Nuuni tinssaa'iyaa 9 saatiyan denddisttenne hayquwaa xoonidi, denddisttenne hayquwaa xoonidi giiddi 9 saatiyan zammareettees haguwaa. Gin Godaa Yesuus Kiristtoosi denddidoy aappun saatiyaanee? 6 saatiyan. Hegeekka 9 saatiyan Godaa Yesuus Kiristtoosi denddiis yaagidi zammariyoogee aybissee yaagiyaaba gidikko, 6 saatiyan Godaa Yesuus Kiristtoosi denddido saatiyan aawati qiddaasiyaa gelidi qiddaasiyaappe aappun saatiyan kiyo gishshataassi? 9 saatiyan kiyo gishshataassi aawati qiddaasiyaappe kiyi simmin Godaa Yesuus Kiristtoosi denddiis yaagiiddi Xoossaa dendduwaa markkatteettees giyoogaa. Gin Godaa Yesuus Kiristtoosi denddido aappun saatiyaanee? 6 saatiyana. 9 saatiyan Godaa Yesuus Kiristtoosi denddiis yaagidi zammariyoogee aybissee? Aawati qiddaasiyaa gelidi qiddaasiyaappe kiyiyoogee 9 saatiyaa gidiyo gishshataassi Geeshsha Beete Kiristtaaniyaa siraataa naagidi 9 saatiyan Godaa Yesuus Kiristtoosi denddisttenne yaagidi xurumbbaa punnidi waaniyo Godaa Yesuus Kiristtoosa dendduwaa saatiyaa markkatteettees yaagiyoogaa. Heezzanttoy qassi Godaa Yesuus Kiristtoosi wurssettan alamiyaa aattanaassi issi issi asaassi a nagaraa waagaa, a lo''o oosuwaa waagaa immanaassi Godaa Yesuus Kiristtoosi waaniyo saate? Godaa Yesuus Kiristtoosi pirddaa immanaassi geeshsha kiitanchchata kaalettidi. Geeshsha Geela'ee Maariyaamippe i ashuwaappe ashuwaa, i suuttaappe suuttaa ekkida Godaa Yesuus Kiristtoosi ashuwan qonccanaassi yiyo wodiyan a Xoossatettaa qonccissiiddi, ashuwaa maayidi Xoossatettaa qonccissiiddi yiyo saatiyaa gidiyo gishshataassi, he saatiyan i yiyo saatiyan qassi nuna saluwaa kawotettaa laattanaassi, ba maarotaa aifiyaa nuna xeellanaassi, Geeshsha Xoossay nu nagaraa, nu balaa mooruwaa atto yaagidi, qammaappe 6 saatiyan pirddaassi yiyo wodiyan nuna ba ushachchan meretettaa Xoossay nuna utissanaassi waaniyo saati, nuuni Xoossaa achchan Xoossaa waaniyo saati, woossiyo saatiyaa, Xoossaakko pude woosan waaniyo saati, minniyo saatiyaa yaagiyoogaa. Geeshsha Daawitekka, Geeshsha Daawiti በእኩለ ሌሊት አመሰግን ዘንድ እነሳለሁ ይላል። በእኩለ ሌሊት ምን እል ዘንድ? በእኩለ ሌሊት አመሰግን ዘንድ እነሳለሁ። መዝሙር 118 62 ላይ ማለት ነው። ሐዋርያ ሥራ 16ም 25ም ላይ እንደዚሁ በእኩለ ሌሊት እግዚአብሔርን ማመስገን እንዳለብን መጽሐፍ ቅዱስ ያስረዳል። ስለዚህ ቤተ ክርስቲያናችን ምዕመናን እግዚአብሔርን የሚያመሰግኑበትን ስርዓት ሰርታለች። Geeshsha ቤተ ክርስቲያንያ asaa naati Xoossaa galatiyo wodiyaa waanadee giigissaasu yaagiyoogaa giigissada wottaasu. ግን geeshshati ha wodetu kanchchiyan gidennan de'ishin ha wodetuppekka ተጨማሪያ shemppoy baynnan gallassan qamman Xoossaassi goynniya daro ገዳማውያን aawati de'oosona. Geeshshati daroti de'oosona. Hegaappe haa simmiyo wodiyan qassi ማዕከላውያን gididaageeti, mino gididaageeti, woosan minnidaageeti waanona ha 7 saatiyaa woosata naagidi waanona woossoosona yaagiyoogaa. Qassi dakkama gididaagee, azalla gidida tamalay qassi waani gallassan naa"utoo hiittaappe denddiiddi, saro ayssa ta aawawu, saluwaa sa'aa Xoossawu, saro ayssida Xoossawu saro peeshsha yaagidi, saro ayssida Xoossaa galatidi saro peeshshanaassi waani woosseesi yaagiyoogaa. Qassi qammaani saro peeshshida Xoossaa galatidi saro ayssanaassi waani woosseesi yaagiyoogaa. Heezzu darajati de'oosona። ፍጹማውያን 24 ሰዓትን ያመሰግናሉ። ማዕከላውያን ደግሞ በቀን 7 ጊዜ ያመሰግናሉ። ደካሞች ደግሞ በቀን 2 ጊዜ በእግዚአብሔር ፊት ይቆማሉ ማለት ነው። ስለዚህ እኛ ከነዚህ ከሶስቱ መውጣት የለብንም ማለት ነው። ከነዚህ ከሶስቱ መውጣት የለብንም። የቻል የበረታን 24 ሰዓት እግዚአብሔርን ማመስገን አለብን ያለ ሰዓት። ማዕከላውያን ደግሞ ጎበዝም ጎበዝ የሆኑም ደግሞ 7 ሰዓት እግዚአብሔርን ያመሰግናሉ። ከቻልን 7 ጊዜ፣ በቀን 7 ጊዜ እግዚአብሔርን ማመስገን አለብን። ደካሞች ከሆን ደግሞ በቀን 2 ጊዜ ግዴታ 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 በእግዚአብሔር ፊት መቆም አለብን። ግዴታ hagee galla minnidaageeti 24 saatiyaa Xoossaa galatoosona. ደግሞ eta geeduwaa kaalliyaageeti, qassi Xoossay imotaa darissidoogeeti gallassan 7 saatiyaa naagidi Xoossaa sinttan eqqoosona. ግን azallati ግዴታ Xoossaa sinttan naa"utoo waana koshshona eqqana koshshoosona giyoogaa. Saro ayssida Xoossaa galatennan, saro peeshshanaassi Xoossaa woossennan waana oosuwaa doommanawu koshshenna yaagiyoogaa. Qassi hiittaappe koyrottidikka waanana koshshi, saro peeshshida Xoossaa galati simmidi saro ayssanaassi Xoossaa woossennan zin"anaassi koshshenna yaagiyoogaa ክርስቲያነቱ። Hegee gallassan naa"utoogee ግዴታ ነው። የእግዚአብሔር ቤተሰቦች፣ meretettaa Xoossay nu minnidi Xoossaa sinttan woosan xoomaani Xoossaa sinttan eqqanas meretettaa Xoossay nuna ubbaakka maaddo, nuna ubbaakka maaddo. Tumaa gays, intte minnidaageeti, Xoossay imotaa darissidoogeeti allaga biittan gididikka 7 saatiyaa naagidi Xoossaa sinttan eqqiyaageeti, woosan Xoossaa galatiyaageeti daroti deeta. Meretettaa Xoossaa Medhaaniyalamee woosaassi zaaruwaa immanaassi Xoossaa shene gido, Xoossaa shene gido. Nu aawaa Xoossaa maarotettay, Xoossaa kehatettay nu ubbaappe, nu biittee Itoophpheeppe, geeshsha Orttodookis ተዋሕዶ ሃይማኖቴppe, allaga biittan diya nu michchonttuppe, nu ishanttuppe ubbaappe Xoossaa gita ayyaanay shaahettoppo. Xoossaa ayyaanay ubbaakka naago. Bonchchoy gido Aawaas, bonchchoy gido Na'aas, bonchchoy gido Xillo Ayyaanaa issi Xoossaas merippe merinawu, amiin.